guys. Ini latihan kali ini ya. Tim door to door, guys. Fit Trobos Muda, guys. Jadi door to door ini magernya, Trobos Muda deketnya, guys. Ada, saya. Arè, mon arè tanya ka tukang kol, Jan. Geger kan di magi? Geger kan di mah. Wah, tengah kan, tengah, tengah. Mana, mana? Mak loker. Ini kemarin, Pak, anu, kemarin dulu. Dimma, Lek? Loker, Pak. Loker ke dia. Bu, kok tembang ya, tak, kok? Berarti ngerti lagi, berarti. Ya, anu. Pecah, pecah, Mas Alik. Ini nanti aku, Pak. Ini namanya kudu anu. Di bâbâ, Mas Alik. Dari bawah? Iya, dari bawah. Nanti aja ke kanan, tahu apa ikan kokot. Torot bener. Lebur. Neng-neng. Torot tuh. Korek ya? Nah, ya. Neser kok ini. Apa sih neser kena? Hah? Anu, lo, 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 udah bahaya. Bahaya, kan? Dhâddhi sè dimma sè palèng korè'? Santai, tapi. Cuman korè', korè' aja. Ngapa nggak boleh oleh duit aja? Balik dari nang ya? Hancur lah ya. Itu perlu hancur. Ini perlu nasi. Pak, ngeter kena tanana. Ngeter kan? Enggak ngakan iki. Anyar. Casingnga, anuna. Apa nyaman? Ngeter ya, tanang. Ngeter iki, kabar lah. Ta' kebiasaan nekko' korè'. Mending ngala'. Sapo seken ya? Sapo? Kaya soro lah, nah. Aduh, nak. Apa? Santa. Apa santa? Ya, cek, cek. Dor, dor, dor. Apa? Dur. Ada cak langsung ambu gitu, bro. Dur. Dur. Jadi mbak si pon dur, dur. Bâdâ ledda' ini tadi ya. Kan bodoh kan? Hah? Ini enggak anu. Wah, bodoh sih ini. Bur. Buang kan. Ah, coba, kok saya Korea anyar. Tuh, lele. Apa, nak? Ini masih eng ya, Koreanya? Raja? Lah, ada di minyak. Ada minyak, ada. Emang. Minyak banyak. Anakku di mana membantu kerja? Lah, torot dah, weh, ya. Penting lemari, anu. Mari lah, mari lah. Mari lah aja. Ini kurang anu, no? Èberri'na napa nèka? Hah? Èberri'na napa? Mèlè sajân bellis ki? Iya. Pak, luar dhâddhi tokang petrè, Pak, tèmor, tokang petrè. Yo, ki buru tokang petrè sampèyan. Tokang petrè. Anu, ta' totop nèka kandhâng nèka. Hah? Oh, masuk, Bor. Nah, jadi bojo. Ma' ngetter. Iyâ, ngetter, yâ. Tremor. Cè' penyamanna. Adâ' madon ta' èocol polè la. Ina. Ina. Betul gelo nyet tanduk boron. Siap. Sè ngetren è bârâ', setel balap ki. Setel balap. Oh. Selaku. Kalau ta' ke pasar, ke. Biasana ke pasar sampèyan? Pasar, bikin aktivitas. Buru setan. Pas ta' tana. Tana. Palang. Yang sè asli door to door rèya, yâ. Lambi mèra. Mas Eeng ini. Teppa' ka anu, jurusan apa Mas Eeng? Rèya kan, yâ? Jurusan Alkapel. Lah, karena la jurusan Unira. Ini, guys. Sè neggu' tiyang Unira, guys. Pak Bu. Ini kantin pojok, guys. Sè neggu' alas. Yâ, mon ngarè' budin rowa, osa amit ka Mas Eeng rèya. Tahu gue udah nulis di sak-rusak, gimana? Ini udah gue yapre, gue. Bu? Mungkin, weh. Yo, jangan korek 3.000. Bâdâ-bâdâ, yâ. Hei. Belah. Tunggu, kaburu mo. Enggak, udah deh. Lah, coba. Betul. Masak lah. Adhâghâng korè' kok bisa. Iyâ, bhâjâ, Mas, eng. Budi. Ada korè' 2.000 lah. Kan. Oke, terima kasih ya teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe serta follow Karapan Sapi Facebook Doni Asar, Karapan Sapi Madura. Oke, ini azan asar mau dikumandangkan, jadi videonya saya hentikan dulu, guys. Oke, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.